kaunti ya Laikipia ni matetete ni undu wa arimi amwe kuhingiriria mai njũĩ-inĩ imwe niguo kugacirithia urimi wao na gutiga andu amwe magitangika na mai ma mahuthiro micini yao. Aikari aya ni moritie honge iria irũmbũyanagia na ũramati wa mai ũndũ ũmwe na thirikari kũng'ethanĩra na andu aya makiuga makoretwo matarĩ na mai ma kũhũthĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri mĩthiangu nĩ ũndũ wa ũhingĩrĩria ũyũ wa mai rĩrĩ kaunti ĩno ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Na rũĩrũ rwitũ rwĩtagwo Nyarĩgĩnũ. Nyarĩgĩnũ ĩtũrĩte ĩna maĩ kuma mĩaka ĩrĩa ndokire gũkũ. No rĩu ndaikende kuma twagĩa na ciama nyingĩ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ tũtimenyaga kana maĩ nĩ kwendio mendagĩrio na kũrĩa igũrũ tondũ makinyaga o umande makathira piũ. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, aya andũ aya marĩmaga na kũrĩa matatwĩciragia atĩ ithuĩ tũrĩ andũ. Ithuĩ tũna gũkũ kĩanda nĩ tũrathumbũka mũno nĩ maĩ tondũ tũtirona maĩ. Rĩu tũrenda mũmbunge witũ Mwangi Kĩũnjũrĩ warie na andũ acio mena kũu mwena ũcio wa mairo 9 tondũ kũu mairo 9 nĩkuo maĩ moragĩra. Tumenye moragĩra kũu nĩkĩ? Kaĩ andũ acio mena bata mũno gũkĩra ithuĩ tũrathumbũka gũkũ. Na kulingana vile tumesikia ni eti kuna watu ambao wamelegeza mahali. Hataki kusema ni WRA ama ni RUA, lakini mwenye tunajua analegeza afanye lake. Kwa sababu hatakubali community downstream umie na mtu ambaye Mungu aliweza kuumba aweze kuwasaidia ni mtu anaitumia kwa njia isiyofaa. Tuseme ukulima haifai, lakini tunafaa tuangalie manufaa bado kwa jamii. Hatuwezi weka pesa mbele tusahau na maisha ya binadamu. Ukiangalia hii area yote kutoka hapa kupanda juu ni green, but hii side nyingine imekuwa dry. Tunauliza aje, shida ni gani? Viongozi wetu kina wabunge wakati huo mnasema ni mnatetea wananchi, kuna kutetea wananchi. Hizo kitatu amjongea hadi wananchi wakapanga maandamano ndio maji kateremka. Sasa tunaomba tu wenye imeteremka leo izidi kuteremka hadi ifike Segera, iende connect na ile nyingine ya Badea, watu wa Marsabit, watu wa Isiolo wapate maji. Leo tuko hapa kuokoa mto Sirimon. Tunaarifiwa na wenyeji ambao hutumia huu mto Sirimon, ambao mto Sirimon umekauka, which is not something that happens given that hii mto ni permanent river. Na wenyeji wanasema ya kwamba key players and key financial institutions who farm on the other side of the river, wao ndo wananyonya maji kutoka mito yao na haifiki huku chini kwao. Tuko hapa pia tukipeleka petition yetu ambayo tumeifile kotini pale, tukihimiza WRA pamoja na hawa financial institutions ya kwamba wakuwe regulated na hiyo kuchota maji ambayo wanachota from the upstream side of the river to the detriment of the communities living downstream. Tumepeleka petition yetu given that Article 42 of the Constitution stipulates that every citizen has a right to a clean and healthy environment and water is a basic need. Muingi wa rũrĩrĩ rwa Okabi kuma mwena wa Maela gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ũkũmithitie ateti amwe mwena ũcio arĩa maugĩte nĩ maracogera mũingĩ na njĩra ya kwambĩka macira ma kwĩgwatĩra werũ mũgũnda wa Ng'ati. Kũringana na mũtongoria wa itũra rĩu John Ole Lenti, ateti acio maracogera ikundi itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro nĩguo itumũre ngũĩ cia mũgũnda ũcio nĩguo nao megune ho. Tenio cia mĩgũnda mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru itigũthiraga ciatĩra thutha wa mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Okabi kuma mwena wa Maera kuga kũrĩ na ateti maracogera ngũĩ cia mĩgũnda marĩ na njama ya kũmatunya mũgũnda wa Ng'ati. Wanasiasa wengine ambaye walaghai wanakuja kuingia hii shamba na nguvu, na hiyo italeta vita. Ndio tunaomba serikali atupe masho hapa sana. Kũringana na athuri a itũra matongoretio nĩ John Ole Lenti, ateti acio marenda kũhũrithania ndũrĩrĩ cia Okabi na Gĩkũyũ thutha wa kũriũkia macira ma mũgũnda ũcio marĩa matuithanirio makĩria ma mĩaka 15 mĩhĩtũku na rũrĩrĩ rwa Okabi rũkĩgaĩrwo ĩka 4,000 cia mũgũnda ũcio. Tuko na shida kubwa, tunalilia Ruto hii shamba. Tumeuana kwa muda mrefu, lakini wakati tulipogawanyiwa na Wakikuyu inachukua shamba yao na sisi wao yetu, vita ikaisha. Wengine wanasiasa wengine ambaye walaghai
wanakuja kuingia hii shamba na nguvu, na hiyo italeta vita. Ndio tunaomba serikali atupe masho hapa sana. Miario ya Lenti nekiritwo mukonde ni muikari ungi Joseph Tome uria riu ukireire mubunge wa Narok East Ken Aramat ni undu wa kurugamirira gucokio kwa mashira riko kuregana na itua ria mwaka wa 2010. Tunamwambia rais wa Kenya, ile maneno Kisotu alikuambia kwa State House, na wewe ukampatia Ken Aramat kumwambia yakuja angalie mambo yetu. Kutoka siku hiyo Ken Aramat hakuna kitu amechunguza kwetu na hakuna kitu ametuangalia. Ni ile kitu anatupiganisha. Kuna mtu anaitwa Ken Aramat ambayo ndio anakuja kutupiganisha, analeta watu wao wa familia juu ndio wengi karibu kwa mpaka wetu, wanajiita Kiloko family. Yes. Wanakuja wanatuthreaten mpaka ndani ya boma zetu. Rune moretie thirikari eke mituke kuheana taito cia migundeo kuona ni marikitie kugairwo o mundu eka 5 na maratathi macio makandikithio na wabici cia migunda Naivasha. Hatutaki watu wengine ya kuingisha shamba yetu. Hatutaki. Hiyo tunalilia Ruto, tunalilia viongozi ya land asikubali hiyo mambo yote iendelee tena. Tunataka title litengenezewe hii watu 601. Oho ni moritie mubunge wa Naivasha Jane Kihara ekirire kugitira muingi wa ruriri rwa Kabi uria wikara gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha niguo gwithema gututhuka kwa ngaiha cia kinduriri mwena ucio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Riboti yo niyo tugukorwo tugitiriha nayo mohoro maitu miarahuko ino ya umuthi tugacokia ngatho niwe gukorwo nyitaniire na ithwe na gukorwo nginengereria mwaro uyu nyo etagwo tumwita Niko guku no uria we umwe mwiroreri etagwo Niko wa Nyoks ng'ang'a wa Nyokabi no uraingira na tafarira ya mwigariko extra muingire iharo-ini citu tugakimwendithiria mwiroreri mwega wa tafarira iyo hamwe na ingi iria ikurumirira. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciiko. Giai na muthenya mwega na mugie na miaramano. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikaon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii